Yang pertama, kata Nabi Muhammad, orang yang melaksanakan puasa di bulan Zulhijjah, Allah berikan kepadanya al-barakah fi umrihi. Yang artinya, Allah berikan kepadanya keberkahan umur. Dapek dek awak, amak-amak jo apak-apak, umur yang berkah? Umur yang berkah ini yang bagaimana? Apakah jumlahnya yang sangat panjang? Tidak. Bukan umur panjang itu umur yang berkah. Banyak umur urang awak ko nan panjang sampai 80 jo 70, 100 tahun, tapi umur tidak membawa keberkahan. Nah, bagaimana ibu bapak umur yang berkah itu? Umur yang berkah itu umur yang bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Di Qadir Abu Jali, umur awak ko bisa awak pertanggungjawabkan nanti di kampuang akhirat. Sebab ibu bapak, alun buliah kaki kito terangkat daripado tampek kito berpijak sabalun kito manjawab, ibu bapak, apa yang ditanya oleh Allah. Yang pertama adalah masalah umur. Umur yang ditanya. Yo. Pada suatu masa Anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuhan gunakan. Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Bakato urang kampuang, Pak, tangan manyancang, bahu mamikua. Yo ndak? Apo yang kito kerjakan di permukaan bumi, bisuak ibu bapak akan dipertanyakan oleh Allah. Mangkonyo hati-hati dan waspada. Jan awak mamak jo apak-apak wakatu awaknyo iduik ko. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Kalau Al-Quran mangatokan, surat Yasin, Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yang artinya, pada hari esok ibu bapak di kampuang akhirat, di Qadir Abu Jali, ketika manusia disidang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan muncuang awak ko ditutuik amak-amak jo apak-apak. Muncuang awak ko diigiak gulobek. Digembok muncuang awak. Baa mangko digembok? Baa mangko dikunci amak-amak jo apak-apak? Karano muncuang banyak panduto, muncuang banyak berbohong. Mangkonyo bisuak di kampuang akhirat muncuang ko ndak buliah mangecek. Iyo, Bu? Iyo, panduto muncuang mah. Murah yo panduto. Apolagi amak-amak zaman kini Android namonyo, handphone samo dengannyo mah. Lah banyak urang mangicuah, lah banyak urang panduto. Ah, mangkonyo di akhirat, wah, muncuang nian. Ndak buliah mangecek. Ayo, wa tukallimuna aydihim, dan kami akan memperkatakan tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, dan kaki yang akan menyaksikan. Bima kanu yaksibun, dengan apa yang kamu amalkan di permukaan bumi. Tangan mangecek, kaki tukang iyoan. Ah, nak kecek tangan. Oi, punalah. Ambo bana nan maelo pokek si anu tangah malam. Nan kecek kaki, iyo. Ah, jadi mamak jo bapak tangan mangecek kaki tukang iyoan. Iyo. Jan sumbarang ambiak jo ndak? Indak. Macang inyo, macang urang, macangnyo juo. Antimun urang, antimunnyo juo. Lado urang, ladonyo juo. Laki urang. Ah, hati-hati mamak-mamak jo bapak. Iyo, Bu. Jadi umur yang berkah itu adalah umur yang bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Dengan arti kata, umur yang diisi dengan berbagai macam ibadah, umur yang diisi dengan berbagai macam bentuk kebajikan. Banyak awak mambuek baiak, manolong manusia, manyalamatkan anak-anak yatim, mansejahterakan fakir-fakir miskin. Akolah umur yang paling baiak. Dalam sabuah hadis Nabi mangatokan, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Manusia yang paling baik, kata Nabi Muhammad, adalah umur yang diberikan panjang, tapi umur ko bernilai kebaikan. Wa syarrun nas, dan sajahat-jahat manusia, kata Nabi Muhammad, man tala umruhu wa sayya amaluhu. Manusia nan paliang kurang aja, nan kecek Nabi, adalah umurnyo nan panjang, tapi no umur nan panjang ko, amak-amak jo apak-apak, diisi dengan keburukan. Bampok tiok malam, mangicuah tu ari ka siang, lalu dipalak duian urang, malengong suok jo kida. Ndak ado urang dah, kecek. Alah, diangkuik dia pulang. Tibo rumah mak dikubak ai. Mangecek jo anak ai. Dia lamak dia ni, yah. Ah, dia bacilok baliak. Jadi dia bacilok lamak, kecek. Jadi, bapak-bapak, akolah manusia nan paling jahek, umurnyo diisi dengan bentuk-bentuk keburukan. Yo nah, khairun nas yanfa'u linnas. Manusia yang baik itu adalah manusia yang berguna bagi orang lain. Pagunoan apo yang ado di awak? Oh, ado arato, pergunakan untuk orang lain. Ada ilmu, pergunakan untuk orang lain. Ada skill dan kemampuan, dibagi-bagilah mamak jo apak-apak untuk orang lain. Bukan awak sajo yang senang, bukan awak sajo yang kayo, tapi kito berbagi dengan lingkungan mamak jo apak-apak. Akolah manusia nan paliang baiak nan kecek Nabi. Ko indak kadang-kadang di kampuang ambo, Pak, ko kayo-kayolah sorang. Ka Makkah baulang kali, umrah sakali 5 bulan. Tapi tetangganyo mati kelaparan, nyo ndak pernah tahu doh. Satiok ari nyo caliak, satiok patang nyo liek jo palupuak mato amak-amak, tapi nyo diam-diam saja. Tidak mau peduli. Akolah manusia ibu apak dimurkai oleh Allah. Yo nah. Ka Makkah amak-amak jo apak-apak tiok sabanta. Ado carito, Pak, Bu. Mumpung sabanta lai kito akan manunaikan rukun Islam yang kalima, naiak haji garan namonyo. Yo nah? Panggilan haji telah tiba lagi, menunaikan ibadah panggilan Baitullah, tanah suci Makkah, ya Makkah tu Mukarramah, tanah suci Makkah, ya Makkah tu Mukarramah. Malam, subuh dan senja, pergi ke Baitullah. Malam, subuh dan senja, pergi ke Baitullah. Sembahyang berjamaah, tawaf, sa'i dan umrah. Putih bersih berseri, bakti pada Ilahi, terbayanglah di sini tempat berhimpun nanti, terbayanglah di sini tempat berhimpun nanti. Panjang lagu, Mak. Abih tu hari dek balagu ko. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, ado carito pendek. Ah, caritonyo, Pak, Bu. Urang kayo Malindak, nyo mandaftar pai untuak ka Makkah. Yang kebetulan, ibu-ibu, apak-apak, urang kayo Malindak ko, istrinyo dalam hamil mudo. Lah setor pitih mamak jo apak-apak. Pada suatu hari, istri urang kayo gadang ko, Bu, tabaun dinyo harum, baun dagiang bapanggang. Ah, nan kecek istri kabake sang suami, "Uda." "Iyo." "Deh, dima urang mamanggang dagiang ko, Da? Harum na baunyo. Antahlah pi, deh, tolong cari tek, Da." Urang padusi kalau manganduang mudo tu banyak carito. Kandak kalau tak diagiah, mangaleyong, mangaleyuiknyo mah. Kadang manangih marato-rato, manangkuang-nangkuang dado, maegang-egang rambuik. Ah, dipaso Uda. Kadang mamanjek marapalam tangah malam, mancari rambutan pukul 2 parak siang. Ya Allah, ya Tuhan, marasai apak-apak ko. Iyo, Bu? Iyo, takah tu, Bu? Oh, indak. Ah, dulu sabagai Bu Yuni marasai deh. Oh, indak sado deh. Nah, jadi, ibu bapak, dek sayang ka istri namonyo hamil mudo, nan suami ko amak-amak yo lah jauah bajalan, ampia dituruik kaliliang-kaliliang kampuang lah, nan uda ko tadi. Ruponyo ibu-ibu, apak-apak, basuo lah di pinggir kampuang. Rumah lah ampiang rabah, tonggak teleng, janjang ampiang patah, palupuah lah tabuak-tabuak, mangkapopuang asok di dapuanyo. Ruponyo sumber baun harum ko, ibu apak, di rumah urang iko. Diketok pintu urang kayo Malindak tadi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apak ko nan mamanggang dagiang?" "Iyo, dek," nan kato urang kayo tadi. "Kok iyo apak nan mamanggang dagiang, harum bana baunyo. Tarang tabaun sampai ka rumah ambo. Urang rumah ambo, istri ambo sadang hamil mudo. Inyo manyuruah ambo kamari mamintak dagiang ko agak sasai." Ah, nan kato urang miskin ko, Pak, Bu. "Oh, Pak, iyo. Dagiang ko di kami nan halal, di apak haram hukumnyo." "Eh, baa mangko takah tu? Kok ndak dapek ambo mamintak, bia ambo bali. Bara haragonyo ambo bali. Asalkan dapek dagiang nan apak panggang ko. Urang rumah ambo sadang manganduang." "Pokoknyo, Pak, dagiang iko di kami halal, di apak haram hukumnyo." "Eh, baa mangko takah tu?" "Iyo, takah tu." Disasak akienyo amak-amak, dicaritokan dek urang miskin ko tadi. "Oh, Pak, urang kayo pitih banyak, arato sambuah. Nan sabananyo mode ko, kami sakeluarga ko lah ampiang mati kalaparan, labiah 15 ari indak makan tak minum. Ndak ado nasi ka ditanak, ndak ado bareh ka ditanak, ndak ado roti ka dimakan. Daripado mati kalaparan panyambuang angok, ambo bajalan di tapi jalan, nampaklah dagiang busuak balangau-langau di tapi jalan. Ambo ambiak dagiang busuak balangau ko, Pak, ambo bawa pulang. Itu nan ambo bakar, itu nan ambo panggang, nan tabaun di apak sampai ka rumah." Mandanga kaba nan bakian, mak, jatuah badarai aia mato urang kayo ko. "Ya Allah, ya Tuhan. Deh, ya Allah, maafkan ambo, ya Allah. Salamo ko ambo ndak tahu ado urang bansaik yang paralu ambo santuni. Ado urang miskin yang susah yang paralu ambo ulurkan tangan. Tapi ambo bermewah-mewah dengan harta, lalok jo kasua taba, makan jo samba randang. Tapi sementara orang miskin di kampung ini, ada yang perlu ambo bantu, ya Allah. Tapi ambo ndak tahu, ya Allah. Maafkan ambo, ya Allah. Ampuni ambo, ya Allah." Baliaklah ibu apak urang kayo ko ka rumah tanggo, dilaporkan ka istrinyo. "Dinda." "Iyo." "Lah baliak uda lah. Ma nyo dagiang?" "Awak nan taragak bana di arun na Da." "Atu lah kopiah. Tadi lah uda usahoan, lah uda cari, Lah basuo ludah, tu mano? Ah, tu lah igauan. Ruponyo urang nan mamanggang dagiang tu, Diak, inyo urang bansaik bana. Rumahnyo lah tabuak-tabuak, atonyo lah tabuak-tabuak. Tong ka runtuah rumahnyo lai. Nan keceknyo, nyo lah 15 ari indak mancubo makan. Daripado mati kalaparan, nampak dagiang busuak balangau di tapi jalan, itu nan diambiaknyo, nan dipanggangnyo, itu nan tabaun di kito sampai kutiko. Manangan takah tu, Pak, nan istri urang kayo garang ko lah taumuak lah ati. Dek dah. Yolah zalim nah awak mah dah. Pitih banyak, rumah awak batingkek tigo, tu awak Fortuner. Ah, pi urang bansaik nak awak sejahterakan di siko. Bangih tu nan lah kawan. Ah, nan kato istrinyo ko baitu bana. Awak kan lah baniaik pi ka Makkah. Yo. Kito kan lah setor. Yo. Ko baitu bana. Kito batalkan sajolah niaik awak ka Makkah. Bialah urang bansaik ko awak sejahterakan dulu. Bialah urang miskin ko awak ulurkan tangan dulu. Tontuang Allah mangganti dengan yang berlipat ganda. Jadi, malapiah ko yo takah tu iyolah. Bapak-bapak, bara banyaknyo urang yang malaksanakan ibadah haji, yaitunyo labiah kurang 70.000 urang banyaknyo. Siapa yang mendapatkan haji mabrur, ibu bapak? Adalah urang kayo yang mambatalkan untuak pai ka Makkah, untuak mansejahterakan urang nan patuik ka dibantunyo. Inyo yang mandapek haji mabrur, ibu-ibu, bapak-bapak. Akolah ibu-ibu, bapak-bapak. Akolah nan paralu kito contoh dan kito tauladani. Ka Makkah, iyo ka Makkah, awak bakindak pulo. Panggilan Baitullah, panggilan Allah. Memang kito penuhi, ibu bapak, kok mampu awak. Alangkah baiknya, alangkah bagusnya, ibu bapak, awak peduli lo jo urang-urang miskin yang barado di kampuang awak. Jan sampai ado anak yatim yang putuih sekolah. Jan sampai ado urang bansaik, ibu bapak, nan susah bana iduiknyo. Ado kito mampu berbagilah awak, ibu bapak-bapak. Ako yang dikatokan umur yang berkah, umur yang diisi dengan kebaikan, umur yang diisi dengan bentuk-bentuk ibadah. Akolah umur nan berkah, ibu bapak-bapak. Dan salah satu keberkahan umur akan datang dengan melaksanakan ibadah puasa di bulan Zulhijjah, yaitunyo 10 ari, amak-amak jo apak-apak, akan dapeklah dek awak umur yang berkah, umur yang mempunyai makna, umur yang mempunyai kebaikan di kampuang akhirat, ibu-ibu, apak-apak, dipersilakan kita masuk surga. Masuk anda ke dalam surga dari mana pintu pun yang anda suka. Akolah yang nan partamo, amak-amak jo apak-apak, keuntungan bapuaso di bulan Zulhijjah. Iyo, Bu? Iyo, mau ngarajoan? Karajoanlah, ka manga awak lai, Mak. Mamak ko jo apak-apak ko nan tuo-tuo. Umua lah sampai 70 jo 80. Ibaraik matoari, Mak, lah mulai ka tabanam. Iyo, Bu? Ayo banyak ibadaik awak kini lai. Ibadah nan ka ditutua lai, Mak, dunia ndak ka lamo lai. Iyo ndak? Ndak ka lamo dunia takambang lai, Mak, jan dunia jo kito paturuikan. Kaja dunia, akhirat kito jan sampai katinggalan. Kaja dunia, akhirat ndak tingga. Dikaja akhirat, dunia pun tak katinggalan. Itulah manusia yang paling baik, ibu.